Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын ужа Валентина Русаева. Кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмурт Кенеш огазеяськонлы 30 ар. Юбилейлы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ужрад ортчиз. Туала нылпи сад но эмъюрт Хохряки гуртын. Ку дась луозы выль объектъёс? Выль удысъя дышетскыны луонлык. «Содействие занятости» программая кытчы вазиськоно? Одӥг кырӟан пӧртэм кылъёсын. Эграын анай кыллэн калык куспо нуналызлы дасясько. Удмурт Кенеш огазеяськонлы 30 ар. Юбилейлы сӥзьыса туннэ Ижкарын сӥё-дано ужрад ортчиз. Пумиськонэ шаерысьтымы но мукет улос-вылосъёсысь делегатъёс но куноос вуизы. Удмурт Кенешлэн историез, быдэстэм ӵектосъёсыз, ужпумъёсыз сярысь Вероника Ваулина ивортоз. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн гимнэныз усьтӥськиз юбилейлы сӥзем ужрад. Пумиськонэ 500-лэсь уно куноос но делегатъёс вуизы. 30 ар талэсь азьло кылдӥз Удмурт Кенеш огазеяськон. Та аръёс ӵоже со будӥз, кыдаз, кужмояз. Со туннэ йыг-йыг сылэ пыд вылаз. Ӧз воштӥськы валтӥсь ужпумез но: кызьы утиське но кызьы азьланьтӥське удмурт калыклэн улонэз, кыл, сям-йылол, лулчеберет, чакла но бурд улаз возе Удмурт Кенеш. Именно чакласез луэ Удмурт Кенеш, о ведь. Кызьы удмурт кылэз школаосын дышето, кызьы со кутӥське ужрадъёсын, кинлы со кулэ шуыса, о ведь. И вот со бордын, катъёс бордын, кудъёсыз герӟаськемын озьы ик удмуртлыкен. Со котьку но сыӵе, шуом, контроль, общественный контроль. Нырысь ик кулэ вал Удмурт Кенешез огазеяны. Трос удмурт движениос трос кылдӥзы вал, Дэмен, шуом, Кык Дэмен но кылдӥз вал, Кенеш тӥни кылдӥз, ну, этот, «Шунды» егитъёслэн ужанзы вань, то есть огазеяськонзы, и вот ми сое ваньзэ кызьы ке огазеям соосыз. Туннэ вань удмурт огазеяськонъёс Удмурт Кенешлэн исполкомаз пыртэмын. Шаерысьтымы котькуд ёросаз усьтэмын Кенешлэн ёзэтъёсыз. Со сяна, ёзэтъёс ужало Россиысь пӧртэм улосъёсын но, кытын уло удмуртъёс. Удмурт Кенеш валче тупаса огкылысь ужа министерствоосын, ёрос кивалтӥсьёсын но. Мон тодӥсько но, оскисько но, кылмы вань, луоз ӵуказе но, ӵуказе улса но, малы ке шуоно, культура но, ог-огмылы юрттон мылкыдмы но, культураез азинтон мылкыдмы но, кыл пыр кыӵе ке фестивальёс, конкурсъёс, просто концертъёс но, просто кружокъёс пыр. Со уж туннэ азьланьтӥське, не только азьланьтӥське, со юнма. Огкылысь улыны быгатӥськом трос пӧртэм калыкен ёросамы, но милям ужан турттӥськом преемственность амалэн. Нылпи садъёс-а со, среднее образование-а со, егитъёс-а со, яке ужась калык-а, ветеранъёс. Вот тӥни озьы огкылысь, ог-огмес поддерживать карыса ужан турттӥськом. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн юбилееныз ӟечкылаз Элькун тӧро но. Александр Бречалов пусйиз: туннэ шаерысьтымы 180 школаосын удмурт кылэз дышето, печатласько выль учебникъёс, гожтӥсько удмурт кылэз утёнъя кат ӵектосъёс. Для меня очень важно и ценно наше сотрудничество и все те проекты, которые мы реализуем совместно. В первую очередь, я, конечно же, говорю о сохранении и развитии удмуртских традиций и языка. Приведу несколько примеров. На этой неделе депутаты Госсовета одобрили наш законопроект о языках Удмуртии. Основная его цель — популяризация удмуртского языка, в том числе за счёт оформления текста на наружных информационных носителях. Удмурт Кенешлэн эшшо одӥгез ужпумез — егитъёсын валче ужан. Уго соослы бадӟым оскон. Удмурт Кенеш со азьланьтӥсь котьку но и юрттӥсь. И мон даже шоканын ужаса, вот, кӧня ужаськом ни, почти ог ар, и котьку милям кыӵе проектэз луизы ке но, ми лыдӟа кузьым, яке кыӵе ке но помощь, юрттэт кулэ луиз ке, ми котьку но Удмурт Кенешлы гожтӥськом, соос милемлы котьку но юрттӥсько. Сцена вылын озьы ик сӥлы каризы удмуртъёсты, кинъёс бордысен кутскиз та движение, кинъёс уг палэнтӥсько но азьланьто удмуртлыкез. Юбилейлы сӥзем ужрадын 100 пала адямиос тау каронъёсын, грамотаосын, данъян нимъёсын, кузьымъёсын пусъемын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Выль нылпи сад но эмъюрт лэсьтӥське Ижкар вӧзысь Хохряки гуртын. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов эскериз ужъёслэсь мынэмзэс. Та мерлык юртъёсты улӥсьёс туж кемалась витё, ужъёс кутскемын. Нылпи сад куинь этажъем луоз, соин татын лифт но чакламын. 200 покчиос выль юртэ 1-тӥ куарусёнэ пырозы ини. Озьы та гуртын 1-ысен 7 аресозь нылпиослы путёвкаосы черод быроз. Лэсьтӥськон материалъёс дырыз дыръя вайымтэен кӧня ке ужъёс ӝегаса мыно. Но лэсьтӥськисьёс ужзэс 1-тӥ южтолэзёзь быдэстыны чаклало. Нош гужем ини амбулатория усьтӥськыны кулэ. Это очень важный для хохряков объект, поскольку 6000 человек прикреплённого населения будут обслуживаться здесь, в том числе 1500 детей. И в целом для хохряков очень важный объект, поскольку район развивается, появляются новые дома, заселяются новые семьи, в том числе с детьми, и поэтому вопрос нашей ответственности за то, что инфраструктура поспевает за развитием территории, конечно, стоит на первом месте. Нош трос этажъем юртъёсысь подъездъёсты Удмуртиын нимаз программая выльдозы. Со сярысь кенешизы «Единая Россия» партилэн улос ёзэтэзлэн ортчем кенешоназ. Отчы пыриськиз партилэн быдэсъясь комитетэзлэн кивалтӥсез Александр Сидякин. Та нуналъёсы быдэс кунын «Единая Россия» партилэн улос ёзэтъёсаз кенешонъёс ортчо. Йылпумъянъёс лэсьтэм сяна, азьпала ужан радлык пусйиське. Удмуртилэн одӥгез ӵектонэз — трос этажъем улон юртъёслэсь подъездъёссэс выльдонъя программа кылдытон. Со ужаны кулэ «Пешеходный Ижевск» калык программа сямен. Есть понятные алгоритмы, как она действует. Люди сами выбирают те самые тротуары, и, значит, которые нужно в первую очередь отремонтировать. И мы это включаем, синхронизируя городской и республиканский бюджет, мы это включаем в бюджет. То же самое, собственно, будет здесь. При инициативе граждан мы будем оценивать объёмы на текущий, на следующий год, это включать в бюджет. Ӵектос понна дурбасьтыны дась партилэн кивалтэтаз но. Туннэ подъездъёсты выльдон уг пыры капитальной ремонтлы люкам коньдонэн быдэстоно ужъёс пӧлы. Соин ӵемысь улӥсьёслы ватсаса уксё люкано луэ. Огшоры адямилэн улоназ партилэн ӵектосъёсыз Удмуртиын шӧдскымон. Вить ар куспын гуртъёсын 117 клубъёс выльдэмын но пуктэмын. Туэлы 28 объект чакламын. Рос-прос выльдон ужъёс кутскозы ёросъёсысь укмыс школаосын. Удмурт гурт улӥсь, удмурт гурт улӥсьёс улыны кулэ тазьы, кызьы уло Европаын. И мон малпасько, тани та улонэз кылдытыны луоз шуыса. Озьы луоз соку, куке асьмелэн экономикамы умойгес луоз на ик. Котьку малпаны кулэ, 1 гектар музъемысь басьтыны кулэ тросгес кык-пол, тросгес ю-нянь, сӥль, йӧл, и соку асьмелэн туж умой луоз. Со сярысь малпаны кулэ. Партилэн кенешоназ ик шараям мукетыз ӵектос QR-кодъёсын герӟаськемын вал. Сое кутонлэсь Удмуртиын палэнскыны ӵектэмын. Элькунын ковидлэн вӧлмонэзъя югдур огсыр луыны кутске, выль черламъёс трос ке но, соослэн висёнзы капчиен ортче. Соин QR-кодъёсты куронлэн лэчытлыкез ыше. Вуиз ни дыр, ку QR-кодъёсты можно уже отменить карыны, потому что уже со быдӟа секыт уг ни висё, капчигес висё, и 75 процентлэсь уногес калык уже ортчиз ини та висёнэз. И, наверно, сыӵе кулэлык ӧвӧл ни QR-кодъёслэн, чтобы калык мед ветлоз справкаосын, QR-кодъёсын кытчы ке учреждениосы пыраны. Ватсалом на, кенешонын ик элькунлэсь тӧрозэ нош ик партилэн улосвыл ёзэзлы секретаре быръизы. Солы нырысетӥ воштӥсе озьы ик юнматэмын Владимир Невоструев. Борис Петров, Оксана Худякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Выль удысъя дышетскыны луонлык кылдытэмын ужтэк кылемъёслы, нуныосынызы пукись нылкышноослы, пенси арлыдозь вуэмъёслы. Шаерамы быдэс Россиын сямен ик азьланьтӥськоз «Содействие занятости» программа. Та программая Алнаш ёросын мийым 62 адями выль тодон-валан басьтӥз, одӥгез соос пӧлысь Светлана Кутузова. Со Ижкарысь мерлыкъя но педагогикая колледжын визьнодасьлэсь ӧнерезлы дышетскиз. Так как мынам первое это образование, мынам дышетӥсь историен мон, нырысетӥ образование. И раз ужасько мон 12 ар ни воспитателен, мыным всё равно кулэ высшее образование. И мон решила отчы мыныны, думаю, мар ке но выльзэ тодо, всё равно мар ке но выльзэ вералозы, соин мон решила отчы мыныны. Дышетскон дунтэк куриськонъёсты куто ини, заявлениез келяны луэ «Работа в России» кун портал пыр. Туэысен программае пыриськыны быгато ужлы кулэяськись 35 аресозь егитъёс но. 1-тӥ южтолэзьысен водительлы право басьтон понна эмсправкаосты сётон радлык воштӥськоз. Табере кудӟыса руль сьӧрын сюрем но правотэк кылем водительёс МЧС ортчем сяна эмэскеронъёс пыр потоно луозы на. Таӵе ик куронъёс юнматэмын нырысьсэ руль сьӧры пуксьыны малпасьёслы но. Тазалыкез утёнъя элькун министерствоен сётэм лыдпусъёсызъя, право басьтон понна элькунысь наркологи диспансере арлы быдэ 10 000 пала адями вазиське. 9 ар колониын но 2 800 000 манет штраф. Таӵе кыл кутонэз суд воштытэк кельтӥз лулчеберетъя элькун министрлэн азьвыл воштӥсезлы Алексей Петровлы. Уголовной уж ӝутэмын взятка басьтэм понна. Алексей Петров мунё театрын выль креслоос пуктӥсь подрядчиклэсь уксё куриз. ФСБ-лэн элькун управлениез ужасьёс чиновникез кутӥзы коньдон басьтыкуз. Но нырысетӥез судлэн пуктэтэныз со соглаш ӧз луы, Удмуртиысь вылӥ судэ вазиськиз. Апелляци вазиськон эскеремын но пуктэт воштонъёстэк кельтэмын. Нош Удмуртиысь тэльёсты катэз тӥяса корасьёслэсь, браконьеръёслэсь тылпулэсь утёзы беспилотникъёс. Со сярысь ивортӥз инкуазь ваньбуръя но инкуазез утёнъя элькун министр Денис Удалов. Министрлэн верамезъя, ужалозы ньыль беспилотникъёс, соос 100 иськемозь лобаны быгатозы. Озьы бере, быдэс элькунысь тэльёсты эскерыны луоз. Беспилотникъёсысь ивор люкаськоз диспетчеръёс доры, стационар амалъя со усьтӥськоз Сарапулын но Шарканын, интыысь интые выжись пункт ужалоз. Чакламъёсъя, беспилотникъёс ужаны кутскозы ини 15-тӥ южтолэзьысен. Туэ финн-угор сиён-юонъёсъя «Бык-бык» калыккуспо фестиваль Шарканысь Тол Бабайлэн усадьбаяз 2-тӥ пӧсьтолэзе ортчоз. Ужрадэз мукет интые выжтӥзы Быги гуртлэн «Деревня будущего» проектэ пыриськеменыз. Ӵектос улсын отын бадӟым воштӥськонъёс чакламын. Фестиваль мукет интыын ке но радъяське, аспӧртэмлыксэ утьыны быгатоз. Оскемзэс верало сое радъясьёс но. Темаез «Бык-быклэн» луэ научно-практической конференциялэн гинэ. Туэ со сӥземын луоз вирлы. Мар лэсьтыны луэ вирлэсь, кыӵе сиён-юон пӧраны луэ, кыӵе йылолъёс но традициос герӟаськемын вал вирен. Вот сыӵе одӥгез туж тунсыко площадкамы туэ. Малпасько, со туж чебер но ческыт пӧрмыны кулэ. Эграысь Эшъяськон юртын анай кыллэн калыккуспо нуналызлы дасясько, сое 21-тӥ тулыспалэ пусйисько. Кӧня ке выжы калыкъёс ас кылынызы кырӟан дасяло, сое мерлыко вотэсъёсы интыялозы. Берпуметӥ репетицизэс адӟиз Светлана Добрякова. День родного языка посвящается! Эграысь Эшъяськон юртын репетици мынэ. Дасясько анай кыллэн калыккуспо нуналызлы. Сое 21-тӥ тулыспалэ пусйиськом. Дышетӥськом туж интересный кырӟан, котькудӥз кырӟа аслаз кылыныз, «Ягода-малинка» Хабиблэсь. Вот туртӥськом поттыны интернет вотэсэ, и тани туннэ уже берпуметӥез репетициямы. Ӵемысь туртӥськом соосты котькыӵе ужрадэ пыртыны, малы ке шуоно, раз милям Эшъяськон юрт, со милям главный направлениемы шуод, и соос котьку быгатыса, быгато, дасясько ми доры лыктыны, лыкто и быгато, возьмато асьсэлэсь быгатэмлыксэс. Эшъяськон юртын та дыре кӧня ке йӧслыко огазеяськонъёс ужало: удмурт, ӟуч, украин, бесерман, бигер, белорус. Но Эграын тросгес выжы калыкъёс уло. Чиганъёс, азербайджанъёс, армянъёс, узбекъёс ужрадъёсы малы ке ӧжытгес пырисько, шуо. Шаерамы вуон мугъёссы нош котькудӥзлэн аслаз. Тамара Кодах — украинка, атаез Киев циркысь артист, Ижкаре гастроле вуыса Можгаысь нылашлы синмаськем но татчы кылем. Ижкар циркын ужам. Нош ачиз Тамара Эграысь кузпал шедьтэм. Шаерамы будыса улыса но украин кылзэ ӟеч тодэ. Мы большая страна, у нас очень много республик. Если каждая республика забудет свой язык, свои традиции, то мы перестаём, мне кажется, быть народом. Мы остаёмся какой-то серой массой. А когда можно показать свои традиции, наряды показать, песни показать, это очень ценно. Анай кыллэн калыккуспо нуналаз та кырӟан мерлыко вотэсын поръялоз ни. Пусйыны кулэ, Эграысь Эшъяськон юртын кылем арын бадӟым выльдӥськонъёс ортчизы. «Культура» йӧскалык ӵектос улсын 4 миллион манетлэсь трос уксё висъяськиз. Солы выжвылдыт, борддоръёсты лэсьтӥзы, укноосты вошъязы, пырон-потон азьзэ чеберматӥзы. Ремонт бырем бере калыкмы кыӵе ке шумпотысагес кадь ветло, всё равно чебер ваньмыз, фойемы но туж чебер луиз, выжмы но выльдӥськиз, и ужмы но мед озьы ик азьланьтӥськысал. Ремонт бере уже зданилэн даже тусыз ик воштӥськемын, кыдёкысен адске, что Дом дружбы народов, малы ке шуоно, гожтэмез ик милям ведь со али ӝуатске, пиштэ, кыдёкысен адске, и уже, конечно, видэз вообще мукет. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.